был бәйгене йомғаҡлай Күгәрсендән Ритайым КВН командаһы. Аҡса өрөлә беҙҙең арала. Аҡса күбә мин тегендә бында. Аҡса булмаһа ҡыйын йәшәргә. Һинең аҡсаң юҡ. Hooked on a feeling. What's the matter with you? Yeah, yeah. Yeah. What's the matter with your mind and your sign and oh, yeah. Nothing the matter with your head, baby. Find it. Come on and find it. Yeah. With КВНға барырға кәрәк тә. This is that ice cold Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band bought that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Тәгәрәш, әле. Таксистмы? Әй. Әйҙәгеҙ мине барып ташлағыҙ әле ожмахҡа. А, ожмахҡа тием, Сипайлова. Әйҙә ултырам. Әйткәндә, һеҙ кемгәлер яманлыҡ оҡшағанһығыҙ. Бөтә лә шулай. Заманалар ҡыйын, ике эштә эшләргә тура килә. Минең дә шулай. Ә, аҡса бирәм. Нимә эшләргә? Аҡсаң бармы? Ана ҡултыҡ аҫтына тыҡтыр ҙа киттек әле. А, ярай, шулай итәйек. Ана килеп еттек аҡса. Мин киттем. Бер нәмә һөйләмә. Ярай. Башыңды юғалтып, Донъяным шашылма, Бар ғаләмгә ҡул һелтә, Сыҡ минең ҡаршыма, Ҡайғы хәсрәттәреңде Ташла аяҡ аҫтына, Бөтәһенә үс итеп, Көрәш йәшәү хаҡына. Ғибрәт, оятһыҙҙар, көпә-көндөҙ мине бәреп киттеләр. Эй шул, вот оятһыҙҙар. Хөкүмәт ҡайҙа ҡарай икән ул? Һин ҡайғырма. Мә һиңә 200 һум. КВНға барырһың, билет ал. Мә. Юҡ, кәрәкмәй миңә. Ал, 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 был һинеке бит ул. Ой, рәхмәт инде. Бирсәтке, нәски, йылы ойоҡтар. Һылыуҡай, туҡта, туҡта. Ҡара һеҙҙең ниндәй матур аяҡтар әле. Эй, һеҙгә әйҙәгеҙ ойоҡ алып бирәмен. Ҡулларға ла шигәндер бирсәтке. Бер нәмә зинһар алығыҙ ал. Ас йөрөйөм. КВНға барғым килә. Төшмә менә. Дам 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 шапкалы. Алыгыз зинһар. Астан үләм. Эй, ярай, Көлгем килә. ярай. Пожалуйста. Алам шул шапканы. Менә һиңә 200 сум. Рәхмәт, рәхмәт. Ялварабыз. Рәхмәт. Мә, ланч карата бирегез әле. Бәлки ланчбокстыр? Уны бир. Көндез эшләнең. Барлык кәрзингә ал. Кадерле дуслар, күрүегезчә, безнең командадан береһе лә КВНга билет һатып ала алмады. Шуңа күрә без сәхнәдә чыгыш ясыйбыз. Комедиябезнең бюджеты 200 сум булды. Күз алдыгызга китерегез, 100 меңлек бюджет белән без нинди кино төшерер идек. Летаем КВН команда булды. Алкыштар.